Nüüd on tegu, et viskele pääseda. Ja poolaeg lõpebki. 9 meetrit koha pealt on maja visata nüüd see vise. Priit Poks. Platsil olevatest kõige kõrgem mees. Saab selle viske sooritada. Vile on kõlanud. Ja ei ole palju puudu. Ja väravas Kolka puterdas selle palli väravasse. Tegi tõrje küll, aga pall vindiga siiski kukub väravasse. No, ütleme nii, et selle hooaja tõenäoliselt kõige veidram värav võiks see olla. Aeg on läbi, 9 meetrit, Mikola Nõumi vastu paigalt. Ja seest on, kahega juhib Viimsi, 16-14.